Croeso nôl I chi. Wel, Mae Adam yn yr ardd heddi. Mae mewn fan hyn gyda ni yn y studio. Neis I weld ti mewn fan hyn, Dani. Helo, shwmae sy'n chi? Da iawn, diolch. Nawr, da ni'n mynd I wneud basgedi blodau. A fi'n falch iawn bod fi wedi gwisgo trwsus gwyn a top glas. A fi wedi tynnu popeth off yn ddilo fan hyn. Modrwyon a popeth. Felly, ni wedi dechrau dy jumpers. Na beth oedd yn gwaith cartref ni? Ie, y syniad oedd bod ni'n gallu dod â elfen personol iddo fe ac ailgylchu. Felly fi wedi torri'r siwmpwr ma'n barod. Neu le hwn, crop top bach neis I hyw ffall. Cadw fe'n saff, ie. Gadwa hwnna I hyw yn hwyrach. Ond, ni'n ail ddefnyddio siwmperi I leinio'r fasged I ddala'r compost. Nawr, mae hwn yn dda i'r amgylchedd. Dwi ddim yn gwastraffu, ond hefyd, bydd yn dala'r gwlybaniaeth mewn, achos maen nhw am signo dŵr yn well. Nawr, gallwch chi byrnu pethau fel hyn, mas o risgu cnau coch-go, ond mae'r rhain yn dod â bach o gost ychwanegol, felly gadewch ni arbed y cyniogau. Ie, mae pob siwr fatha hen, jumper hen, dwi'n mynd I ddefnyddio mwy di. A mae rai fe fo'n lan, os e? Yn ddelfrydol, dim ond bod e'n deunydd organig yn dyfefe bod ni wedyn yn gallu rhoi fe ar y domen compost. Ie, padri lawr. Yn gywir, a mae'n mynd I fwydo'r planhigion hefyd, achos mae llawn nitrogen. Felly, y cam cynta, a cam fwyaf cyffroes, yw I osod y compost yma, compost I fawn sydd gyda fi, peat free, I mewn i'r fasged. O'n I os, Mae'n un mae'r trwsus ar top. So be, di bron eich talwyd y bennach. Pidwch gwmpo mas dros y fwced, ond dim ond newch yn siŵr bod chi'n llanw fe rhyw 3 chwarter. 3 chwarter, oce. Dim reit lan i'r top, I ni cael creu lle ar gyfer yr pethwmbreth o blanhigion sydd gyda fi yma. Byddwch chi'n gweld bod y compost yn eitha llaeth yn barod. Felly mae hwnna'n tip pwysig. Os ydych chi'n dyfrio fe o flaen llaw, mae jyst yn helpu'r planhigion wedyn. Pa mor bell lan wedys ti mae'n rhaid I wneud? 3 chwarter. Tebyg I hwn. Dwi tia. Dilod i'n fwy na fi. 3 chwarter. Parhawian di. Ac wedyn, fel ydych chi'n gweld, mae yna siew o flodau gyda ni o flaen I fan hyn. Nawr, y syniad gyda ni fan hyn yw ni eisiau creu basged crog neu hangin basged sy'n dda I fyd natur. Felly, yn hytrach na gosod y planhigion arferol, fel y betunias o lobilias, mae pethau ni wedi arfer yn nhw, dwi wedi dewis planhigion ychydig yn wahanol sy'n mynd I ddenu'r pilipalod a'r gwenyn. Nawr, beth sydd gyda fi fan hyn, mae'n debyg y betunia, yw calibrachoa. Mae calibrachoa yn tyfu lawr fel rhaeadr, felly ond mae gyda chi bobo un o'r rheina, felly beth cynta mi eisiau gwneud, rhoi tap bach I pot. Rhain fan nawr fe? Ie. O, ti'n ddim y piws, ai, mae gwynta. Bacopa yw hwnna, mae hwnna chydig... O, ie, ond nhw ddechrau'n beth. Mae nhw gyd yn wahanol Owain. Ti'n sial gyda'r calibrachoa. Gyd yn wahanol. Gael ei gwmpo'n dy ddwylo fel la, a wedyn gosod jyst wrth yr ymyl fel hyn. Dim wneud I byd arall. Unrhyw ymyl yn iawn ar hyn o bryd. Unrhyw ymyl yn iawn ydi. Yn yr ymyl fyna? Arbennig. Ac wedyn, mae gyda ni yr osteospermum yma, neu llygad y dyf Africa, yna mae'r rhain yn blodeuo bob blwyddyn. Eto, tynnu fe ar ei ben. Mae'r ein fan hyn ar fe? O, cym di. Aim y gwyn. Gwanten, gafir un. Mae beth wmbreth o liwiau, gallwch chi gael un yn wyn, yn binc tywych hefyd. Mae'r gwenyn wrth I bodd yn nhw. A wedyn, hwn yw'r uchder. Felly, ni osod hwn yn genol y fasged fel hyn. Ydy hyn yn dyfu yn y fasged wedyn? O, nhw'n dyfu. A un tip pwysig pan chi'n creu basgedi yw I byd o gorlenwi fe. Mae chi bod yn temptasiwn I byrnu rhyw blodau fel hyn sy'n llawn dop. A wedyn, wrth bod ni'n llenwi'r fasged yn ormodol, beth sy'n digwydd yw bod nhw'n cystadlu'n erbyn ei gilydd. Felly, dyn ni yn plannu planhigion llai o seid. Nawr nesa, Owain, mae'r bacopa. Ie, sori, eisiau jumpio ymlaen, do? Na, mae bacopa yn blodyn gyffroes. Felly, bydd I gwahaniaeth fe hwn, ta'i gymarif efo'r llall? Mae bacopa yn mynd I dyfu yn fwy hir lawr ac yn creu môr o flodau gwyn. Felly, ti'n cael cyferbyniad rhwng lliwiau. A gosod hwn, goferau byddai fan hyn. Just fel bod gyda chi fel la. Un bob ochr, reit. Mae gyda fi fwy o blanhigion. Mae gyda chi Biden fyna. Chi'n gweld yr un bach melyn. Hwn fan hyn? Yna chi. Gyda fi ddim un, mae gyda fi Bernard. Dim os, maen nhw'n flodau ychydig yn wahanol yn dod â lliw'r gwenyn. Ti'n mo be, mae'r un yn lib iawn dyn ni fan hyn. So, I ti fod I roi dŵr gyda nhw cyn ti roi nhw mewn? Dwi wastad yn dyfrio o flaen. Haws cael gwreiddi allan o'i tybion, di, mwyn tyfu ymlaen. A mae jyst un peth, pan ni'n mynd bant yr wyliau, bol llawn bwyd y fe, a ni'n teimlo'n iawn. A wedyn, jyst cyn bod ni'n cwpla, mae angen I ni osod yr nepeta yma. Mae gyda chi wedi tifu'r ein yn hunan o doriadau. Felly, gosod yr nepeta wrth yr ochr, eto, bydd e'n tifu lawr, a yn ytrach na plannu pethau wrth ochr y fasged fel chi'n gweld weithiau, bydd popeth yn ni'n plannu ar yr ymylon fan hyn, a mynd lawr fel un rhaeadr mawr. Ie, achos mae hwn, gan i'n hyn, yn adra yn yr argem, mae'n tyfu'n eitha mawr ac yn wyll ydi. O, ydi, mae eithaf am filltiroedd a milltiroedd. A un tip os oes gyda chi nhw, torwch efo la,
A wedyn mae planhigyn newydd gyda chi, fe reiddi yn sydyn. O, dwi'n angen mwy sam lle yn yr ardd. Cadwch yn y fasged. A wedyn, gyda'r compos sy'n weddill, jyst newch yn siŵr bod chi'n gorchuddio le mae'r gwreiddiau o amgylch yr planhigion. A dyna pham ni'n gadael bwlch, fel bod ni ddim yn creu gormod o lanast yn y diwedd. A ti'n bod o'n i wastad yn meddwl bod rhaid i ti roi'r compos mewn a wedyn bod ti'n neud twll am y planhigion ond ti ddim i ti. O'n i arfer wneud na. Ti stwffio ar gwmpas, ie. Dyna'r peth, a ti'n dieddol o wasgu'r blodau lawr wedyn. Ac wedyn, fel welwch chi, ymhen ychydig wythnosau, bydd hwn yn siew o flodau, ond bydd e'n westi i bryfed a pilipalod hefyd. Felly chi wedi gwneud eich siar i ddiogelu'r blaned yn yr un. Siwt ti'n gwybod, pan ti'n mynd i brynu planhigion, bod rhywbeth yn dda i'r gwenyn a phethau? Oes arwydd bach arnyn nhw? Mae lot o nhw gyda arwydd, ond un o'r tipiau pwysica, edrych a chlywed. Ble welwch chi'r buzz bach yna o'r gwenyn, ble welwch chi'r blodau sy'n llawn di gwenyn, ewch amdani nhw wedyn. Gyda'r rhain, pa mesydd gan ofyn arwyddio ar enghraifft, mi oedd yr calibracoa yma yn fôr o wenyn, oedd llawn gwenyn, felly... A sy'n byd gwell, gos, i gweld pilipala o gwmpas da'r gefn, chwaith, gos, mae'n golygu bod y gwanwyn a ha yma, dydi, ac dod byd natur, nid i gyrdinas i'r ar gefn, dydi. Pa mor aml ti'n gyffod droi dŵr i hwn nawr? Dyfru fe, amser fe fynd ar awyr, bob dydd i sicrhau bod e'n cael digon o ddŵr, ac fel arall wedyn, amser eich mynd ar wyliau, mewn padech o ddŵr, pidwch y gadlen ar awyr, a bydd hwn yn blodeuon hyfryd am fusoedd, nid wythnosau am fusoedd i ddod. O, ffantastig. Dwi'n goffi bachu'n adra fan. Ni di wneud job bach eitha. Do, dwi'n hapus. Dwi'n hapus. Diolch, Diolch.